nabantwana bakhe ngokwakhe. I-Pathfinders i-Pathfinders bayamsizakhe ngomuntu i-Pathfinder ozila inkoliso yakhe ngolezi Pathfinders. Ubani isishilo esayithetha namhlanje i-Pathfinders ikhona enye ingoma siba yedwa kubekwane lapha igqomna okanye amapiyano ngathi kwezo zandla sikolo Pathfinders, they should know this song. They should know this song. Yes. Pathfinders, they have come. Pathfinders, they have come. Yes. Some people say this way, but they will tell me the one you go and a piano and then come and say too loud. Gospel. Go. Gabriel. Mapia. But I just want to say to the Pathfinders today, mabayazi bonke abantu amakholose bathende uYehova abasoze bathandiswe. Nokuba izinto zinjani in life, as Pathfinders we need to know ukuba wonke umuntu okholose athende uYehova akasoze bathandiswe. Abazafika izilingwa asingafiki kodwa asikholose sithembe uYehova. To ambassadors zikhona zihamba into baziphumile ziyoshumayela samu. Tumile ambassadors ukuthi zathi ezibini ezithathu bangasemva. I-ambassadors i-junior youth, senior youth yebandla nabantu abakhulu bebandla. Iye isanda into yokubana abantu bafune ukuba babuthathe ngokwabo ubomi babo. And I want to say, see the ambassadors, see you and adults of the church. You know, uThixo usithumele ezisile kwizinto ezininzi. And ezinye izifo esithubeleze kuzo ezingemnandi noko. uThixo wenzile yena ngokwakhe into yobana size-ambassadors ifike i-COVID sikhona. Bebebasifile kodwa uThixo wayeka into yobana siphile abantu besifa. Are we together? The ambassadors and youth wasithubelezisa through i-COVID, wasisindisa kwizinto ezininzi uThixo. Today we are here. Xa sifikelwa ubunzima such that kube nzima ungayazi into yokubana ithi next step yokuba ube mnyama in your life ungayazi. Ucinge into yokubana the best into yokubana mandife andiyazi kutheni ndikhona, why ndiphila. Sibona ne abanye abantu have even tried to commit suicide. Abanye ngenxa yobunzima akayenzanga akayenze kodwa yinto efikayo nje engqondweni yakhe. Siyamba sonke. Inyaniso yile
None of us has made the application yourself. This is going to say love. So this is because love. And amazwi enkuthazo endikhe ndadibana nawo athi, we are not our own bosses to live or to die as we might choose. Khane sichuze kuphila sizozichuze ukufa. Nokuba kunzima kangakanani na in our lives, nokuba kunzima kangakanani na uThixo esiyekile nje siphile kube ngoku. It is because uzolele into yobana ayokuba kunye nathi ekukumkani bakhe. Amen. uThixo has got all the answers to the questions that we have. He's got that. So we need to hang on. There's a number of people who feel such that but think the next move is to commit suicide. He will be praying for us. Where's the house in the woods? It's about 20 years old. Before see take it. Thank you so much for giving me this opportunity. On behalf of the family of Magwaza, Silikala Magwaza, Siesa Fumanisa, Indo Yopagawa, no Abadwana, Papa, Concha, Belara, Baneka, for Senegal Church. We went an extra mile to make sure Indo Yopagawa by a Sunday. We went an extra mile to help to take care of our Mamas. J'ai briefly, Ongazimo, Ochate, the Snowfall. What Snowfall will take a life in a half from a class as a sort of fun, whenever it comes and a bar, or see what it can. Ongazimo was a long Toban. Utoban was a long Zandi and Tabi. Akazalwa yedwa kuzalwa nosakhe noSibe. Now, ndifuna ukuba ndazi umnkazimulo uphuma kwikhaya elishushu. Unfortunately, utatomkhulu wakhe, umakhulu wakhe abasaphili ibingabalindi. Utata wakhe uJobani akasaphili ophilayo ngumama wakhe uMandlamini. Ungazimulo ube yi-firstborn, yokuyi-firstborn ezalwa nesebenzi zakhe. Le ntombi yakwaDosini ithe yakuthuswa ngalamazwi kaNkazimulo ebuza amalaphu amehlekayo athi mabili. Bathe bakudibana bazala amadodana. Ingxaki eziye zambatha uNkazimulo nenkosikazi yakhe yena balikhaya. Ndiyafuna ukutsho ukuthi noba nikhange niweve amazwi ombulelo, ndilapha njena ndiyafuna bethuna ni-understand andaziwa nasemsebenzini abantu laba, because ndithanda ukufumana i-call, ukuyifumana, in fact ukubona ii-messages efowunini yam, because besingekho nokusasiyovanyela ndibele ilento zalifowuni. Phaa ezilalini ke uhamba iintsuku ubuye. Xa ndifumanisa kukanina ngoku le nto so umakhulu wakhe nomama wakhe sisizikazi. Now ndiyenzekalayo ke ukuthi ndafumanisa nemeko kaNkazimulo noSibonakala. Now I had into yoba ngaba ndijonge imoto noba yibhasi noba yinto eya eKapa. I was fortunately bengilemile kufoto into yoba ndifumana iteksi ukuba ngaba ndikwazi uba ndize apha. Now ndiyafuna ukutsho
ikhaya lakwamabhasa liyabulela kwibandla laseVuselelo. Amen. Ningadingo nakwabanye abantu. Ningabayi-refuge, ningabayi-shield. Enkosi kakhulu. Andiyazi bangaba which words endinokuwadlulisa ukuba ngaba niweve to say thank you to you. I understand nisebenzisa imali zenu, nisebenzisa amaxesha enu to make sure into yokuba ngaba abazukulwana bakamasondo naye umtshana uzawuthi afumane ushushu. Siyabulela kakhulu sikhaya. Umdala undinika ithuba elokuba ngaba mandithandaze, sithandazele le ngxaki esinayo phaa ekhaya. We are praying for le meko yasekhaya. Aba bantwana ayikho into abayaziyo. Bakhuliswa uKazimolo, bekhuliswa nguYesu. Ayikho into abayaziyo. But into eyenzekalayo uSathana uye wanqaba ngqo. So ndiyafuna ukutsho ukuthi bakhona nabanye abadlula kwizinto ezibuhlungu. Ndifunda nje apha kwincwadi kaYesaya amazwi aqhelekileyo. Mhlawumbi basesendifunda kule yakho mdala usoyityhilile, otherwise senza ukuthatha ixesha ngoku. Ngoku ndityhila ndiyafuna bethuna besendivulela nakwisistari yam. Ayingom-Adventist. Ndimfowunele izolo nakona late ndiyigqibezele this morning intetha yam ndithi ndiyokwenza umbulelo kwibandla laseVuselelo kuba ngaba liye laqiniseka uba abantwana bakakanina bayabakhathalela. Ndikhaphe ukhonzela ezinto yakho sekufinishi. Nawe into eyenzekalayo ebesemsebenzini kuye kwafuneka uba ndiyawuke uthathe emsebenzini alungise endlini, emveni koku uzawuphinda ahambe ayolala aphinde emsebenzini. Ngapho abantu bephakanyiswa nguye nentombi yakhe. Thank you so much, Manguni. Ndiyabulela. Sendibulela ukufumana isikelelo zesabatha. All right. Bethuna kwinzima esijongene nazo. I want to echo these words ezake akathethwa nguIsaya kwincwadi kaIsaya chapter 41 verse 10 afundeka ngengqondo. Musa ukoyika nabunye ubunzima. Ngoba verse 10 yalithi Musa ukoyika kuba ndinawe na. Musa ukubhekabheka kuba ndinguThixo wakho. Ndikukhaliphisile. Ewe ndikuncedile. Ndikuxhasile ngesandla sami sokunene sokulungisa abantu. Xa ndizawuthandaza, xa ujonge igama elithi ukoyika, fear, eBhayibhileni lisetyenziswe nayi-365. Xa ujonga ngokwekhalenda yeBhayibhile, inyanga ineentsuku eziyi-30. Nawo enyakeni zenza u-365. Ithi inkosi, each and every day, fear not, for I am with you. Don't be dismayed, for I am your God. Ndikuxhasile, asithobele intloko ngomthandazo. Ngosethandekayo kuhlaleka esulwini. Okokuqala baba siyabulela xa uMoses ethi wena wabalikhaya. Sibulela ngosethandekayo ngokuba usenzele ulungiselelo sakungena ezingxakini, sibe nendawo esawuzimela ngayo. Nkosi ndibulela ukuba kubekho elibandla laseVuselelo. Elibandla ngosethandekayo eliqiniseka into yokuba abantu bakho abasezingxakini bafumane ushushu. Omaliselungileyo elibandla Nkosi, leadership yelibandla ingawungaba nayo bamthandekayo. I-leadership yelibandla ingawungayixhasa ngosithandekayo. I-visions zelibandla ingazingaphumeleli ngenxa yomsebenzi omhle abawenzela abantu. Omaliselungileyo as they continue ngosithandekayo bebonakalisa inkathalo kubantu bakho. Bless each and every member of this church. Ngosithandekayo, bless abantwana ne-members zalapha kwibandla. Oba uthandekayo baxhase benze ngcile. Bawuthandekayo ubuqaqawuli bakho ungahlala kumntu ngamnye webandla. Ngenxa yezinto ezihle abazenzela abantu bakho. Oba uthandekayo kunjalo ebandla linika uncedo ile-members
abantwana bakhulela kwelibandla abanye osethandekayo bajongene nobunzima osethandekayo umuntu athathe isigqibo esoma ubomi bakhe makuphele bawuthandekayo siyathandaza into yokuba ngaba kwabo bantu batsha abanezingcinga mabazi into yokuba ayisolution ukukhomita i-suicide ngoba xa bebuya kuYesu uyawuqala kuqala uxoxe ngento yokuba uzibulele kuYesu ne-solution. Siyathandaza ngabantwana babaswayeli abanye inkosi bazinikele kwiziyobisi ngoba uthandekayo iza nabo buya nabo kwilizwe lokuthinjwa. Abanye inkosi thandekayo zininzi into ezilehlelayo kukhona nabantu abadala abo bawuthandekayo ngoku belapha inkosi ingqondo azikho apha impelo zamakhaya zinzima ngoba liselungileyo elelela hlangula abantwana babaswayeli ngoba uthandekayo kukhona inkosi ne-couples abanye inkosi mhlawumbe sebene-dates ezoba bayohlukana nespouses zabo ngoba uthandekayo ekunani moya ngcono usebenza uba bazi into yokuba ngaba umtshato liziko likaThixo umuntu xa enengxaki makabalekele kuThixo isisombululo nje ezithutyana azinele ngoba uthandekayo khawube nabantu bakho khawubahlangule nendoda osithandekayo ezawuthi isinikeze isonka sasemazulwini naye osithandekayo nokuba ikhokhele njena ongendawo uyayibeka ixhasi uyintuqina nokomelela nendlu yayo Nkosi uxhase bonke abadala belibandla xa usikelela Nkosi abadala belibandla osethandekayo le-district i-conference osethandekayo ngawungangayilibali amadoda osithandekayo wonyulileyo uba osithandekayo phakamise ibhethu ingakumbi osithandekayo umfundisi wefumi ngiyamgqula ngexesha lendlu yayo zube nayo landoda ubize ngexesha elinje ukukhokhela osithandekayo uswaye ngexesha elinje usinika ukuqina neyaboneleyo benayo ifemeli yayo sesibulela ngenkosi ethandekayo elithuba esiye samfana uba sizibike kuwe awuthandekayo elibandla liplena nokhona babekho nesakhiwo i-building committee yelibandla ingayinika inkosi ethandekayo ubulumko bawuthandekayo bokuza nezicwangciso zokuba ukhiwe bawuthandekayo ezizakhiwo neplena bezenayo zonke izinto zaziba zizawuba zisiphazamiso zitshayele ngokwakho icebo lakho lizaliseke iva kwasuthandaza usikelele wonke umntu lakho usikelele nendwelo aliselungileyo abantu abaphuma ezindlini zabo belila abantwana Nkosi ethandekayo ezikolweni abafundayo abanye Nkosi bafunda Nkosi ethandekayo kwimeko esibuhlungu emakhayeni babathi Nkosi xa bebuyela emakhaya ngexesha bafike Nkosi ethandekayo umoya udambisiwe ekunani Nkosi emveni kwalesabatha umkhonzi wakho ezawusinika esizidini sonke ilingene sijongene nayo Nkosi ngasinika ukholo lwasiyoyise nobikhona engayisusi okusinikeza amandla ekugqibeleni xa kusonke imali yehlabathi kuthiwe aba ngabeyisi wena Nkosi uzawufika ukuthi ethe abantu bakho ngoba uthandekayo sincede isixhaso sinike ukholo Nkosi banginganisabakho njengoba ngasemva sekufitshane phambili ndingenza olabe baninzi Nkosi ifana ukuthandaza uProminent kuwe ndibaluleka nenkosikazi awuthandekayo nendawo ekuyo osithandekayo i-district esikuyo osithandekayo umqweleka kodwa xa sihamba nawe sinelizwi lawo sithembe uyawuhamba nathi sincede umxhasi unkosikazi kulaa ndawo kakakuyo nendlu yakhe yonke ifana ukuthandaza kwami yabo bonke oKristu Nkosi. When upon life's billows you are tempest tossed, when you feel discouraged, thinking all is lost, count your many blessings, name them one by one, and you will surprise what the Lord has done.
blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Funda kwaphilani incwadi yeGenesis isahluko sokuqala ivesi yamashumi amabili anesithandathu. Genesis chapter 1 verse 26. Right? Okay. Chapter 1 verse 26 out there. Wathi uthi masenze umuntu ngokufana nathi ngokomfaniselo wethu. Iparaphrase ne. Abantu bayijobile nesba full strategy zabanye wabo. Uthixo uthemba kwenziwe umuntu ufana naye, umuntu fane kwakunye noThixo, right ne? Yes. Xa bekuzo ke ngabantu lobana into yakho namhlanje ithe isihloko sami sithi abantu abangobantu. Badala aqalisile zonezinto zakho. Bazibona abantu bekingobantu. Andisibachaza kwabantu bazintoni kodwa ibambe nje le ndaba ethi ndawuzama ukuqualifya le nto ethi abantu abangobantu. Uba bazintoni andizoyiphula. Ne? Yes. Uba bazintoni andizoyiphula. Abantu abangobantu. Esahluko apha kule ndawo uThixo uthi masenze umuntu afane kwakunye nathi. Umuntu noThixo bafane. Right? Yes. Such that apho ubone khona umuntu uzuthi ndibone uThixo. Right? Once udibane nomuntu uzokuthi beyidibene noThixo. But yintoni le ifanayo apha emntwini nakuThixo? Yintoni le izawufana between umuntu noThixo? Mhlawumbi siyenza practical le verse, sicinge fana ukubana uThixo unenhloko nendlela ezimbini apha emacaleni. uThixo unomlomo, unempumulo namehlo. Mhlawumbe sithi ngolo hlobo le uba umuntu noThixo bayafana. Sinale picture mhlawumbe sijonge umuntu. Yazi ukuba thina sodwa sifana, thina sodwa nje usijongile. Kwathina sodwa. Okay. But umuntu noThixo bazawufana kanjani? Bazawufana kanjani? Even sight yethu thina, you know, if ngokusinamehlo ayi-2, basimamehlo ayi-2, njengoba simehlo ayi-2, if nijonga kweli cala, isight yam iyabhlokwa udonga. Siyabona le? Jongani, uThixo akabhlokwa nto isight yakhe. Are we together? So sokuthi bafana uba ngenxa kakukho udonga apha uThixo kweli cala akaboni ngapha kolu donga. So, but ithi iBhayibhile iliso lakhe lisingasinga everywhere. Siyazana while elakho liblokwa kungekho nanto ivalayo, luhamba imehlo lakho liphele somewhere. So specs liphelelwe elikaThixo imehlo. Futhi iBhayibhile ilenza linye kayila ngalo ithi iliso lakhe. Njengoba sibona ukuthi amehlo amabili nje, iBhayibhile ithi iliso lakhe lisingasinga everywhere. Can you see that asifani noThixo? Izawube ithi enye ivesi nendlela yakhe as if azikombini indlela zikaThixo. Indlela yakhe ayikude ukuba ayizusiva. Sebona? So mhlawumbi ukufana kwethu noThixo is not something physical. Lento yomuntu noThixo nokufana cannot be a physical thing. Mhlawumbi uthi kunenyawo ezimbini zohamba kadime ayahamba unengalo ezimbini. Kunzima ukuyazi.
ndicela singayimi apha kwi-physical being kaThixo, siyamkeleni into yobana uThixo asimazi uba unjani. Hleze noxa sinomazi angayeki uba uThixo ngoba simazi into yoba unjani. But these are the things ekufuneka siziqaphele kuThixo nasemntwini. Ne? Mandiqale kwipoint ethi yazi umuntu lo mfo wayezashumayela umuntu waphakama wathi umuntu abantu Good. uqakiwe umuntu lo we need to find into yobana yintoni le nto yenza umuntu abe ngumuntu. Are we together? Yintoni le nto yenza umuntu lo abe ungumuntu. Uba sixakiwe ayizonyawo zimbini indalo nondanyana ezikwenza wena ube ngumuntu. Ayontloko ekhoyo nobuso nempumlo ezenza wena ube ngumuntu. Into eyenza wena ube ngumuntu ubuntu. For even if unazo zonke izinto ezisemntwini, xa ususiwe ubuntu kuwe ushiyeka ungengomuntu. Are we together tonight? Ngoba ubuntu ayizonyawo zimbini namehlo amabini nantoni. Umuntu uba ngumuntu ngobuntu. So ngakwazi ukuqala ukucoma kuma abantu ukusithanda kwabo Nkosi yami. Yes. Uba intetho yethu ithi umuntu akangumuntu. I-building blocks ezenza umuntu nazi. Okay, mandiqale ndiyiphendule le nto yobana abantu bazintoni xa ntsika bangabantu. Abantu baye bafaniswe nezilwanyana ezenza le nto lo mntu ayenzayo ngelo xesha. Kukho abantu ekubodwa kuba inyoka le. Because uyahleba kakhulu xa ihleba lohleba nto inyoka. Inyoka leyo. Yes. Okanye kuthiwe akulindele ngathingonyama leyo. Ngakuthiwa ngumuntu because uyawuthetha uhlavuze uyabona. So umuntu uye afaniswe nale nto afana kwakunye nayo. Strange enough that xa usekunye imizi ufika kwizinja ingane xa uyijonga uphaya uyijonga ingapha eyadini nongaphandle kulo mzi undwendwe ekuwo lo mzi undwendwe kuwo uyayibona indirection leyayo uba izandihlasela le nje okanye ifredi le nje once iphakame ijuzise umsila ize ngakuwe ivuye kuthiwa edlenja ngumuntu. Ndilakhe niyekele ivanjali ayizalelo zakhe. Very strange that ubuntu bungafumaneki ebantwini but ufunyanwe ubuntu kwizinja. Very strange that ngexesha uThixo asenze saba ngabantu kodwa kube kwizilwanyana where you find ubuntu khona. Ngelo xesha zilebesendeka uThixo wadala abantu ukuze bathwale ubuntu. And yet ungafumaneki ubuntu emntwini uyofumaneka ezilwanyaneni. Inja why lenja uzawuthiwa ngumuntu? It is because inobubele. Right? Yeah. Inobubele. Enye yezinto ezenza umuntu abe ngumuntu ukuba nobubele. This is one building block eyenza umuntu
umuntu kufuneka bethunana umuntu zamuyenza mfutshane yonke because ndiyixesha ne umuntu funeka enothando, right ne? Once lungabikho uthando, there's a missing block ekwenzeni kukaThixo lo muntu abe ngumuntu. Sebone once umuntu angabi naxolo, once umuntu angabi nalo uxolo noba wenziwe ntoni ngubani, lo muntu akangomuntu, ngoba umuntu yinto enoxolo. Umuntu usebenzithandekayo yinto enenceba, ne? Ezi zinto nisibalayo zonke zizinto ezibubuntu emntwini. Are we together? So ubuntu bethu buthwale ezo zinto. Xa ufuna ukuba ngumuntu kumele uthwale ezi zinto nisibalayo on this hand. Mamela ndixelele, ezi zinto endizibalayo kwesandla ezenza ubuntu, inyaniso yile: uxolo, uthando, inceba, imfesane. Xa unezo zinto, ezo zinto zifumaneka kuThixo. Are we together? That is what makes umuntu noThixo bafane. Awufani noThixo nge-physical being yakho, kodwa ufana noThixo ngenxa yokuba unezi zinto ezifumanekayo kuThixo. In summary, ubuntu bubuThixo. Awukwazi ukuba ngumuntu ungenabo ubuThixo in you. What qualifies you ekubeni ube ngumuntu? Kumele uba ube nobuThixo apha kuwe, then you qualify ukuba ngumuntu. So umuntu, abantu abangobantu, for they lack all these things ezenza umuntu abe ngumuntu. And turns about zabamfutshane looking at ixesha eli. Ngenye imini uYesu uyabamba ubanjwa ayokuxoxiswa phambi koPilato. uPilato uhleli apha ajonge ikhiza kumade ejongana i-complicated kakhulu le nto for him. So mandiyishifte i-case kaYesu from i-court yam ndiyinyengeze kwi-court kaKhayafa. Sekhumbuleni? So mandishifte ityala eli liyoxoxwa kwinkundla kaKhayafa ukwenzela uba ndizoshiyeka kwezinye ii-cases zam apho kuleyam inkundla. Lifika kwi-court kaKhayafa. Akho nabantu abakhe benza umthetho abale? Emthethweni kuthi xa kuzawuxoxa ityala athi okumeleyo areze i-point in lamine. Ne? Xa kureyizwa i-point in lamine, iyabizwa kumanyelwe i-point in lamine. I-point in lamine in this matter is that le nkundla Khayafa yakho ayina jurisdiction to deal with this matter because le nto ayenzekanga kulo mmandla. Le nto atyholwa ngayo uYesu yenzeke kwenye indawo, and therefore it does not belong to this court. Ne? Okay, you understand that we have no jurisdiction, we have to take this matter to the other court and bring it back to the court right. Ne? uPilato, who thought that I will shift the case in Gavaya, uYesu yena bakhona. So uzawudithana ityala nokuyathanda nobakathanda. Uzokhumbule ke into yokubana esinye isizathu esibangele into yoba ayishifte i-case to another court, it is because yena buqu akabonanga tyala. I-pressure yathi mbeke tyala. Ne? Jongani. Kukho umthetho othi no one is above the law.
No one is above the law. Wonke umuntu onetyala makagwetwe. Kodwa security of the state is above the law. In other words, xa ubona uba le case lena isibeka engxakini yokubana akuzubakho konwaba ukuba ngaba asiyigwebanga this way. You take that decision. For instance, inkundla ilimele kuba ayigwebanga uJacob Zuma. Nakubeni wrong nje, knowing and understanding into yokubana should simgwebe kuzoba chaos in the country. Therefore, mayithethe ukumnika isigwebo. Siyaqhele iluthi esiyibone eKZN ngo-2023 July ibingazoba khona xa ebengagwetywanga. So the security of the state was at stake ngokugwetywa kwakhe. But kweli cala lingapha uKhayafa uPilato utsayijonga icase athi lo muntu kanjani. But there will be unrest in here. Akuzubakho konwaba if andimgwebanga lo mntu. There will be problems up. But iBhayibhile ithi iBhayibhile uYesu bamfaka isithaba sameva entloko. Isithaba sameva sagqabhuza imithambo yakhe yoluvo, lantsaza igazi entloko kuye lehla ngendevu. uPilato seyabuzile sesenza kwazama amaqhinga astrong okukhulu uYesu esihlobani mandinike uBaraba oyimazi wabolo kusinde lo muntu bathi sifuna yena. So bamkhupha incwadi ye kaYohane chapter 9. Chapter 19, ifunda verse 5. Uthi waphuma phandle ngoko uYesu enxibe isithaba sameva nengubo ebomvu. Athi uPilato kubo, nanku umuntu. uPilato kuYesu ubone umuntu. Ngexesha mna nawe sisapha sengxakini esinje, sibhoqa izibuko. Apha kwavela umuntu kuYesu. Jonga umbona engekathethi izinto ncam. Selekhe wathetha amazwi, but xa emjonga uPilato wathi nanku umuntu. For I have not seen namnye umuntu kubantu endiphile nabo nguye yedwa othwele isimilo sobuntu. Jonga, I want to tell you besana, uYesu waba ngumuntu 100% ezalwa ephila ezakufa waremaina engumuntu 100%. Abasuka ubuntu kuye. Jonga, xa ebekwa emnqamlezweni ejonge abantu abomhlaba abakwenza le abajikokwenza le, uYesu wathi Thixo ndicela uzibaxolele for abayazi nale nto bayenzayo. Ucele uxolo uThixo, not for wena but for umuntu onileyo ongazuxolisa nokuxolisa after all. Wathi Thixo ndicela uzibaxolele laba bantu. Ubuntu obu ngokupheleleyo ukwazi ukuxolela umuntu okonileyo ongazukubuya back azoxolisa kuwe. Bithi kulephele umntwana lo muntu uthi Thixo ndiyamazi nezinto azenzileyo kum, but ngenxa ubuntu bam ndicela wena uzumxolele. And nathi sifunde ukubaxolela abantu besonile. Ubuntu obu thina sijonge imeko ukuze sibe ngabantu. We do not qualify ukuba ngumuntu. Obuntu budingekayo ukuthi is not found. Ngexesha uThixo wasenza
sabangabantu, and yet we lack ukuba ngabantu. Asingobantu, ingangibuzi basizintoni. Asingobantu. We fail ukuba ngabantu. We fail ukuba ngabantu. Manhlale phansi phela. Ngiyithi phaya esikoleni enye subject ebengizithanda ibizisibalo maths and I can't maths. Ukuthiwa solve for x. You know, xa bekunika la sum Joman noba uzazi ukuqonda xa unikele maths toy awenze maths litha uzodibana leyo. Funa abantu benze pure maths leyo. Xa unikwe le sum, at least uba wenza grade 11 or grade 12 bamba lento uzawuba bhetele uzibamba phaa kum uzawuba ngcono. Kuthiwa solve for x when i-value ka-y is this. Right? So at least uyayinikwa i-value ka-y. So i-problem le ibe lapha. The only thing that you do when you see y, faka la value, substitute y ngala value uyinikiwe. Right, ambassadors? Yes. Ambassadors, second. So at least this is steps on as far sakunika from 2 points. Uthathe nje y umsuse umfake la value phakula ndawo. Qho on y remove ufake la value ithi bekuthi xa uvalue xa y ye-3 okanye xa uvalue ngibani. Right? Is that the right step? No, there's no differentiation, but at least calling marks of mana play. Uthi ayifundiswa ngishafundiswe ngobhutele esimayela phaya ukuthi i-memory text okanye i-scripture reading sithe 1 John chapter 3 verse 2 akukabonakali ke into esiza kuba yiyo. Will substitute kodwa xa athe wabonakala thina sizakwenziwa abantu. Get this right? Because I'm just substituting kufana noYesu ngoba umuntu wenziwa wafana noThixo ne, and into ofana noThixo umuntu. So each the verse only ekubonakaleni kwakhe wethina sizakwenziwa sibe ngabantu. It means already ethetha namazwi uYohane between the time of creation until the time apho kuthethwa khona lamazwi ubuntu bebusekulahlekile ebantwini. Abantu already bengasafani kwakunye noThixo already at that time, ngoba bekungazuthiwa sakwenziwa sifane naye kanti sesifana naye. Ukusukela ngelaa xesha bekufana we have lost the image uThixo abayifakile emntwini. We have lost it. Asafana noThixo already, but we have hope ekuthini xa athe wabonakala only there i-restoration yobuntu will be planted back in our lives. Sithembeke lo xesha apho thina uThixo iza kusibuyisela ebuntwini bokwenene. Ngoku we are hoping that uThixo wants to make us abantu right. Ithembe ngelonza nithethe ekubuyeni kwenkosi asizokwenziwa oThixo. uThixo uzawubuyisela back ubuntu kuthi, so that we know, you know abantu, one of the things that have killed ubuntu ebantwini is selfishness. When people only think of themselves and not for the other. Lento has killed ubuntu in us. And today, asingobantu. Today, asingabo abantu, not even close to ebantwini, such that ubuntu ufunyanwe kwizilwanyana and yet sikhona. We are so embarrassed.
phambi kokusokukaThixo that ubuntu abukho kuthi asingobantu, but ithemba esinalo lelokubana xa ibuya inkosi sithi senziwe abantu 100%. Masithobile bawuthandekayo ezulwini, we have failed kubomi inkosi esiphilileyo. Injongo yakho ngathi is gone. Asizizo nexesha posilimkile kwayenza lothandekayo ubomi bethu sibuphile sade Nkosi safana nezilwanyana Nkosi ezithile. Uxolo mzali wethu, siyazi okokubana abantu abaza kwenziwa abantu xa ubuye ngabantu who have decided today to get closer to the cross. Sincede Thixo wethu usisondeze emnqamlezweni ukuze mzaluthandekayo sithi noba sikweyiphi imeko yobomi singabulahli ubuntu wena osidalileyo ukuba sibe ngapha. Sizilahlela kuwe, nguwe osenzileyo, nguwe imbali yokudla kubomi bethu. We did not choose, but Thixo somehow we have chosen ukulahla ubuntu bethu. Sincede Thixo ilizwi lakho Nkosi ngalona ixesha malisimolde ze Thixo wethu sifaneleke ukuthenishwa back, sibuyisele back ebuntwini which wena you have created us ukuba sibe njalo. Sibuyela kuwe ngoYesu kuya. Amen. Amen.
lwaba ufefe lukaThixo, uthando, udla nobumoya ingcwele bungaphumla kuthi sonke ngoku kude kube ngunaphakade. Amen. Amen.